Едем по переулку Железнодорожный в восточном направлении. Возле этого кафе сворачиваем в проезд Седова. Проезд узкий, расстояние между соседними домами где-то от 10 до 14 метров. Пересекаем улицу Магистральная.